Good morning, people. Once again, aro bi notun video loina aina ase. Aji toh moikhan laga Eastern Student Union Bangalore laga freshers meet ase. Aro moikhan la Naga brothers and sisters khan bishi manu aha ke bishi khushi paina ase. Moikhan la officials khan aro rukhi thaka nisna pray kurina etu program karne finally aji la din ke khushi paina etu video banai ase. Apni khan bi boring nohobi, full video sabi, khushi paile tu like kuri dibi. To aji to moi to video lobole naparibo, etu para moi la friend ke moi camera hand over kuri di ase, kile koile moi ke bishi kam ase kuribole. To guys, moi to etia moi la friend ke camera dina jai jabo, chief guest ahibole time hoise. To iman taki ase moi la hat para bona video. and presented our rich culture and attire. We are proud.